Kallid sõbrad ja tahtsime korraks jagada oma festivali kogemust teiega. Ja, et nüüd on Eesti Tantra festivalist möödas nädal aega. Me oleme saanud seda mõnusat vaibi vaikselt iseendast läbi lasta, settida, saanud teilt imelised inimesed nii palju mõnusat tagasisidet, mis on täitnud meie kehad ja meie oleku mõnusa energiaga. Me oleme kõigile teile ääretult tänulikud, kes te andsite meile seda, jagasite oma kogemusi ja oma tähelepanekuid, et see on meil olnud ääretult oluline tagasiside. Absoluutselt ja ma tahaksin rohkem selliseid võimalusi, kus me saame üheskoos niimoodi olla, süüa koos, tantsida koos, lõbutseda. See on nagu, minu jaoks on see kvaliteetaeg, kui ma saan olla koos oma sõprade ja lähedaste inimestega ja tähistada tantrat, tähistada elu, tähistada suve, Eesti suve, mõelge kui imeline suvi meil on. Jah, sest tegelikult see festival oligi imeline koosloomine, kus me kõik koos ühiselt saime kasvada, me saime kogeda uusi praktikaid, saime iseennast paremini tundma õppida, saime tuttavaks põnevate uute inimestega, et see oli meie ühisloomine ja praegusel hetkel on see ääretult oluline, et me saaksime kogeda, et me oleme osa sellest kogukonnast ja meil on olemas inimesed, kes toetavad meid ja mõtlevad samamoodi ja et me ei ole üksi sellel teekonnal, vaid tegelikult meil on olemas selline tugi, kellele alati toetuda, kellelt nõu küsida, kellele jagada oma kogemusi, et selline ühine areng on siis hästi-hästi oluline sellel teel edasi liikumisel. Ja mõelge, milline luksus see on, et eestlasena Eestis sa saad käia 2 omanäolisel tantrafestivalil ühe suve jooksul. Et kui paljud küsisid meie käest, et miks te seda teete või miks te ei jätka seda High on Life'i, siis tegelikult see oli see kasvamise koht, kus ühest rakust nagu meie kehas said korraga 2 rakku. Ja High on Life kui selline ürituste sari elas oma elu ära, nüüd on meil siis ühenduses ja meil on tantrafest. Ja see on siis nagu selline, sinu jaoks on see valik, kas sa tahad sellist üldisemat esoteerikat ja šamanismi või sa tahad minna süviti tantra teel. Aga minu soovitus sulle kõige parem on võtta mõlemad, et saada selline hea, sügav ja võimas nagu laeng omale terveks aastaks. Sest et uuel aastal toimuvad meil jälle festivalid ja jälle me teeme tantrafesti selle sama tiimiga ja kindlasti on meil plaanis seda edasi kasvatada ja täiendada, tuua uut värskust, uusi õpetajaid ja teha see veelgi huvitavamaks. Ja, sest see, mida me koos lõime, see oli imeline, see oli maagiline, et vahepeal mul ongi tunne, et kas oli reaalsus, kas see oli ilmsi või see oli minu muinasjutt, aga tegelikult me kõik olime selles muinasjutus ja meil on see mälestus alles, et see võtta kaasa sinna sügisesse ja talve ja just nimelt, et tuua see tunne enda keha sisse, et see on selline asi, mis annab meile jõudu. Aga tegelikult ma tahaksin, Igor, sinu käest küsida, et kui sa nagu hästi lühidalt peaksid kirjeldama, et mis oli see koht tantrafestivalil, mis sind võib-olla kõige rohkem inspireeris või mida sina nagu kogesid sellest uudsust ja põnevust? Ja, see on väga hea küsimus. Ma pean rõhutama, et mulle väga meeldis see, et meil oli palju tseremooniaid, sellist lavashow'd ja esinemisi. Et see nagu tõi sellist hästi palju juurde nagu loomingut ja kunsti, et me ei olnud ainult kas kuivad loengud või sellised nagu tantristlikud töötoad, mis on ka väga olulised tantrafestivalil. Aga see uus värske selline koreograafia ja see looming ja need lood, mida me andsime inimestele edasi, andsid sellele festivalile nagu oma näo ja need olid ka minu jaoks hästi, hästi põnevad. Ja loomulikult minu enda jaoks kõige liigutavam hetk oli see
kui me esitasime selle laupäeva õhtuse koreograafilise show sinu ja Shaftiga ja see kuidagi voolas meist läbi nii orgaaniliselt ja nii sügavalt, et ma sain päris emotsioonid sinna sisse panna ja see oli minu elu üks tipphetk. Ja see oli ka minu jaoks hästi ilus kogemus ja ma olen väga-väga tänulik, et me selle koos ühiselt lõime, et see sündis tegelikult samamoodi nagu täiesti hetkes. Jaa, samas meil oli sellest visioon, et seda visiooni me nagu kasvatasime, ühelt poolt oli see sinu looming ja teiselt poolt mina panin sinna selle story taha, mis ma sain nagu Anna Karenina teatrietendusest, kus ma see lõpp, selle loo lõpp oli minu jaoks nagu nii traagiline, et ma ei olnud sellega nõus. Ma tundsin sellist nagu tugevat nagu vastuolu, et see ei saa nii minna ja ma tahtsin seda lugu ümber kirjutada ja tegelikult me kirjutasime selle omal moel, selle Anna Karenina loo ümber. Jaa, absoluutselt. Aga mis mina omalt poolt tahaksin lisada, et mul on ääretult suur tänulikkus nende inimeste ees, kes täiesti esimest korda tulid meie festivalile. Et sellel aastal oli nii palju uusi nägusi, nii palju ka paarides tulijaid, kes enne polnud tantraga kokku puutunud ja te tulite kohale, et ma südamest tänan teid selle usalduse eest, et te julgesite tulla, olite avatud ja julgesite kogeda kõike seda, et see näitab seda, et inimesed on valmis kogema midagi sellist, et mul on ääretult hea meel selle üle, et oli nii palju uusi nägusi ja teie silmades oli nii palju seda entusiasmi ja sära, et aitäh teile usalduse eest. Ja meie jaoks, kui õpetajate jaoks on kõige suurem kingitus, kui me saame kellegile tutvustada seda elustiili ja seda õpetust täiesti esmakordselt, et see on nagu see kõige süütum pilk ja see, ma mäletan ennast, kui ma kunagi 2010 vist vaatasin seda õpetajat ja lihtsalt ahmisin seda infot sisse, mõtlesin, issand jumal, kus see kõik aeg olnud on, miks ma alles nüüd seda kuulen ja nüüd ma näen neid samasid pilke saalis, kus inimesed nagu avastavad enda jaoks selle õpetuse ja see on nende jaoks nagu selline sõõm värsket õhku. See info on nagu nii väärtuslik. Jaa, nii et sellel tantrafestivalil oli uus kontseptsioon, oli palju uusi inimesi, oli palju uusi kohti, mida meiega esimest korda tegime ja kogesime, et suur tänu teile selle kõige usalduse eest ja selle sooja tagasiside eest, mis te olete meile andnud. Nii et me tunneme, et me soovime seda pakkuda teile ka järgmisel aastal. Aga Bella, ma küsin sinu käest ka, mis oli sinu lemmik või kõige huvitavam töötuba sinu jaoks selle festivalil? No tegelikult oli seal palju töötubasi, aga mulle võib-olla, kui ma nagu üldist kontseptsiooni vaatan, nii nagu sina tegelikult ütlesid, et mulle meeldib alati tuua sisse ka sellist kunstilist elementi, siis läbi ka show elementi või siis läbi muusika, et põimida neid ühte siis selle festivaliga. Ja ma tunnen, et see ongi see meie suund, kuhu meie siis neljakesi liiguma, et me pakume teile parimat festivali, aga seal on kindlasti sees ka kunst ja kultuurielamus, et me soovime seda jätkuvalt põimida ühte ja ma olen ääretult tänulik, et meil õnnestus selliselt mõnusalt nagu miksida sisse, et see suund saab olema ka meil järgmisel aastal. Aga tõesti, mis mulle meeldis, oligi see, et seal oligi loenguid, seal oli jagamisringe, mida me soovime järgmine aasta sisse tuua ka rohkem, et teiste inimeste jagatud lood tegelikult on ääretult inspireerivad ja see annab sulle ka julguse astuda julgemat iseenda teed, et sa ei ole üksi, sa koged, et ka kellegi teisel on olnud samasugused väljakutsed või probleemid ja ta on saanud nendest läbi minna. Et see on hästi oluline, ma arvan, mida ma sooviksin samamoodi sisse tuua. Ja loomulikult mulle meeldis ikka sellised praktilised töötoad, kus ma saingi õppida siis erinevaid kehatöövõtteid, et näiteks mulle väga meeldis tegelikult Petra massaaži töötuba ning kindlasti
minu nägemus on see, et me tooksime sisse ka sellist natukene võib-olla rohkem ka šamanismi veel. ja seda sama meie esivanemate maausku ja seda ühendust loodusega, sest et ma ise tunnen ka, kuidas maaema meid nendes protsessides toetab ja kuidas me saame oma tähelepanu ja andidega nagu teda vastu tänada ja mis on nagu meie esivanemate usk olnud juba aastatuhandeid. Me tegelikult põimime selle sama tantra õpetusega ja toome välja need samad meie esivanemate pärimused. Jaa, sest tegelikult meie jaoks ongi tantra looming. Et kui me Igoriga hakkame midagi looma, siis me tegelikult tea, mis sellest välja tuleb. Et meie elame enda tantristlikku elustiili ja see ongi looming. Me loome väga palju hetkes ja me soovime, et ka teie leiaksite sellise tee, kus te lihtsalt hakkate looma. Ja meie tantrafestival tõi meieni väga huvitava loomeinimese, kes kutsus meid siia enda juurde ja võib-olla me teeme järgmine aasta festivali hoopis siin. Te võite arvata, kus me praegu oleme, aga see inimene on täis sellist imeilusat energiat, loomingut ja tohutut teotahet ning külalislahkust ja armastust. Et ma olen väga inspireeritud ja kui meie järgmine festival saab olema siin, siis see saab olema üks väga kirju ja samas väga peen ja põnev looming. Ja siin on ääretult põnev atmosfäär, ääretult palju põnevaid detaile, et see koht annab meile sellise põneva mängumaa, kus luua selline maagiline nädalavahetus, nii et jääge ootele, varsti saate juba täpsemalt informatsiooni. Ja tõenäoliselt te juba näete pildil mõnda vihjet selle kohta, kus me praegu oleme. Aga jäägu see praegu siis natukene üllatuseks. Nii et varuge piletid. See aasta meil juhtus nii, et väga paljud inimesed jäid kahjuks ukse taha, sest et me ei suutnud rohkem inimesi mahutada. Seetõttu olge valvsad, nii kui tulevad piletid müüki, soetage omale festivali pääse, et teil oleksid järgmiseks suveks plaanid tehtud. Suur aitäh teile usalduse eest ja mõnusat kasvamist teile, mõnusat sügist teile ja kui me ei kohtu varem, siis me kohtume kindlasti järgmine aasta Eesti Tantrafestivalil. Tantrafest 2022. Kohtumiseni!